jalur? Sangat luar biasa. Sangat menantang tapi menyenangkan. Oke, hari Minggu Bali Nature Activity bersama kawan-kawan mendaki Gunung Pohen. Ya, ya ini ya pendaki culture katanya ya. Kita start berangkat jam 8 ya? 8.10. Oke. Cerah, semuanya cerah. Oke, let's go. Melewati jalan setapak sebelum memasuki start point. Kita bakalan full nanjak. Ya, full nanjak. Ini sementara kita dikasih happy dulu. Kelihatannya mungil ya, tapi ketika masuk tidak semungil yang kita bayangkan. The smell of coffee in the Gunung Pohen. I watch the world without a care, and I'm learning just to be nobody else but me. Di sini jalurnya The world can spin. Tantangan saja nih, tidur gitu. Sudah mulai tantangan. Ya, good. Wah, great, good. Good. Di sana ada speednya. Ya, good. Ya, guys, good. Oke, good. Good. Wah ya. Good. Fantastis. Thank you ya. So soft and slow. Wih, mana pun video saya Di sini lagi dekat puncaknya. enak banget. Padunya sama celananya sama bajunya. Bertiga aja nih? Enggak, berlima. Oh. Tongkatnya pakai nampak giginya. Di belakangnya naruh biar menjaan ya. tak terasa udah dekat ini, Bu.
Nah bro. Halo bro, bagaimana pengalaman kedua? Bagaimana dengan trekking Gunung Pohen? Bagaimana jalur? Sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Menantang tapi menyenangkan. Menantang tapi menyenangkan. Sangat layak untuk Coba. dicoba. Oke, Worth good. it. Thank you. Silakan lanjutkan perjalanan. Oh, nih pak kayu, diam nih ibu, diam. Semua beristirahat di kayunya ibu itu loh. Apa?
Pepet. Di antara bunga perdu, pohon besar, dan paku-paku yang menempel. Jangan tidur ini, Bu. Jalur ini. Oh iya benar. The wind bites cold, the sails are torn. Fury of the fjords where legends are born. Axes sharp, hearts unyielding. Under stormy skies, the clans are wielding. Through frost